Bang, lu kemana, Bang? Nyari kerja ini gua, tahu nih kemana, kalau udah dapet. Ya udah sini bareng naik sepeda sama gua. Agak, gua udah rapi-rapi, udah keren-keren naik sepeda, ntar pala gua kena jari-jari. Sombong banget lu. Ya udah gua doain lu biar dapet kerjaan dah. Tuh, lumayan lah penghasilan gua hari ini. Emang habis naik mana, Bang? Gua habis keliling komplek ini, lumayan lah dapat penghasilannya. Aduh, capek banget ini gua. Nyari kerja kemana lagi nih ya? Emang lah ngelamat di mana, Bang? Alah, Bang, di lo, di pabrik toples, nggak di lima gua. Parah bener lu. Lu orang tua aja lu gituin apa? Udah, Bang, yang penting cari kerja mah apa aja udah laksanain. Penting kerja halal. Tapi gua maunya dapet duit yang banyak, Bang. Ada ono. Kamu apaan sih? Gua gak ngerti. Udah ya, Bang ya. Gua balik dulu ya. Gua ini capek banget ini. Gua mau laporan dulu bini gua. Bang, gua balik dulu ya. Bini gua belum makan lah ya. Nah, Nah, Assalamualaikum. Salam. Bang, lu nggak kuliah, Bang? Buset, gua kaget, gua kira siapa? Kagak. Nah kuliah bebas, kuliah puanyain gua. Pagi gua main HP, siang main PS, sore main futsal. Jadi bebas gua. Lu jangan begitu, Bang. Orang tua lu kerja dari siang sampai malam buat lu kuliah, tapi lu kayak gini. Mikir jadi anak jangan nyusahin orang tua. Orang kayak gua nih, lantung-lantung nyari kerja sampai capek banget gua agak dapet-dapet ini. Lah emang apa? Hidup-hidup gua. Itu mah nasib lu begitu miskin. Gua sebulan dikasih transferan 10 juta. Tuh. Emang nasib lu udah begitu ya udah, jangan nyalain orang. Miskin-miskin aja lu. Gua dibilang miskin nih. Gua nggak terima, gua bilangin sama gua lu. Gua telepon pokoknya sama gua. Halo, Mak. Gua nyari kerja apa juga malam, Mak. Dihinain sama dia, Mak. Udah gua pulang. Pulang sama gua lu. Ah, makan dong nasi lu, cengeng. Lu balik ke sono, bilang mak lu. Brengsek banget tuh. Siapa itu? Siapa nih? Halo, selamat siang. Ya, ini benar dengan saya Ahmad Fauzan. Ada apa ya? Ini dengan siapa? Oh, saya dipanggil kerja. Alhamdulillah. Emang saya jadi apa? Gua udah penghasilan gua hari ini lah. Ah, lumayan penghasilan gua pekerjaan gua hari ini nih. Ih, duit lu banyak banget itu. Iyalah, gua pengen kerja aja sih, gua gantian jadi tukang ojek dah. Bang Ojek tunggu deh, kok kemarin kita WhatsApp cuma dibaca doang? Ya kita, gua lagi sibuk banget ini nyari kerjaan. Maaf ya. Kuliah aja, masih banyak orang di luar sono. Mau pada kuliah bukan pada kerja. Lu mau lu sama kayak Ojan lu. Bener itu kalau kata Ojan. Di luar sono orang kerja pengen kuliah, masa lu udah kuliah pengen kerja. Tuh dengerin. Bruh. Ini masih ngelamar kerja aja, kenapa nggak buka usaha aja? Ah, buka usaha? Lu mau ngina gua? Duit dari mana gua? Nyari kerja aja nggak dapet-dapet. Kok lu marah-marah sih, Bang? Kan lu cuma nyaranin doang. Lu bisa jadi reseller atau apa gitu. Bang, semua orang punya kesempatan yang sama. Asalkan lu mau niat, usaha, dan berdoa, pasti bisa. Bisa, harus bisa. Bismillah. Anak bang, ni no, 5 top naik, nggak ni 5 gua. Mana bini belum makan, anak 4. Halo mak, gua nyari kerja mak susah banget mak. Hinain sama dia mak. Aduh,